ไม่ไปไหนหรอกพูดอะไรก็จะร้องไห้ภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีวันที่แบบพูดได้มันก็จะมีวันที่แบบพูดไม่ได้อะไรเงี้ยวันนี้วันที่28 มีนาคม 2562นะคะ วันนี้เป็นวันที่6เราเริ่มตั้งแต่วัน23เนาะ23 24 25 26 27 28วันนี้เป็นวันที่6นี้เราจะซ้อมแล้ววันนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงก็คือว่านอกจากเราจะซ้อม abstract ซึ่งอยู่ตรงนี้เหมือนที่อยู่ที่เดิมเนี่ยเราก็ยังมีสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำมา2-3 วันแล้วก็คือ motivation ในการทำงานวิจัยในชิ้นนี้เนาะวันนี้เราเริ่มซ้อมตอน3:30แล้วก็2 วันที่ผ่านมากับวิดีโอแล้วแบบพูดได้แหละแต่ว่าหน้าดูเหนื่อยมากแล้วก็แบบเสียงได้ไม่เต็มที่แล้วก็คิดว่าวันจริงอาจจะต้องนั่งซ้อมพูดต้องนั่งแต่ว่าวันนี้ก็ยังซ้อมแบบยืนก่อนนะแต่ว่าเรียกได้คอนเทนต์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยวันใกล้ๆจริงๆก็ค่อยแบบนั่งพูดเอาอะไรเงี้ย anyway นี่คือเราคิดเยอะสาระตะละก็จะมาเริ่มกันเลยเราก็ยังจะซ้อมเรื่อง abstract เหมือนเดิมแล้วก็ตามด้วย motivation อาจจะตาจะมองไปทางนู้นนิดนึงนะ โอเค The impact of dialogic teaching in higher education in Thailand, the abstract. Drawing on social cultural theories, a substantial body of research into dialogic teaching has been carried out in Western school settings. This study builds on the large-scale dialogic teaching intervention study carried out by Alexander Hartman and Hartman 2017 in UK primary schools. The current study replicates with some adaptation this UK study and applies to higher education in Eastern country, Thailand. It aims to investigate the impact of dialogic teaching on classroom practices in multidisciplinary undergraduate courses. The study involved 3 university lecturers, law, language education, and fisheries science, who participated in a 12-week professional development program consisting of 2 workshops and 5 cycles of individual video-based reflective teaching. 2 workshops and 5 cycles of individual video-based reflective coaching sessions. Quantitative and qualitative data were collected pre and post-intervention using mixed methods of live classroom observations, transcript of video recorded teaching sessions, student questionnaires, lecture and student group interviews. The findings showed a positive impact of dialogic teaching post-intervention in different ways and degrees across the participating lecturers and their classes. In particular, there was an improvement in classroom climate, lecturers' teaching and talk practices, quality of student talk, and the lecturer-student relationships. The other perceived positive impact included improved students' language proficiency and communication skills and understanding of the course content. The study contributes to understanding of the impact of dialogic teaching on classroom processes in higher education in Thailand, thus extending the existing international body of the literature in dialogic teaching. เราอ้าปากน้อยคิดแล้วมันพอซ้อมเยอะบางอันก็จะแบบปรัวอันนี้คือไม่ชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนในหัวสิ่งในหัวมันเร็วกว่าสิ่งที่ปากเราจะพูดออกมาได้อะไรเงี้ยก็อันนี้พักก่อน อาจจะแบบด้วยความที่เมื่อกี้ตอนระหว่างที่ไปมหาลัยวันนี้ไปมหาลัยมาแล้วก็กลับมาก็ซ้อมแบบก็ฟังแล้วมันก็กลายเป็นว่าเหมือนเราคุ้นกับสิ่งที่เราได้ยินแล้วมันก็ทำให้เราหัวเราไปแล้วแต่ว่าปากเราไม่ตามอันนี้เป็นเรื่องปกติกับคนที่เรียนภาษาอังกฤษคือแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าแบบมันฟอร์มไม่ทันมัน articulate ไม่ทันมันก็จะยิ่งแบบไปกันใหญ่อะไรเงี้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะแวะไปเปลี่ยนไปพูดเรื่องของ motivation ของการเรียนของการทำวิจัยก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะกลับมาตรงนี้อีกทีนึงทำไมเนาะโอเค อันนี้แบบเป็นดราฟแรกที่แบบเละนิดนึงนะก็ไม่เป็นไร
ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่า first draft เนาะ is always a shitty draft but it's okay it's gonna get better anyway so I'd rather get it done and over with for the first time and then know it's from this point on it's gonna get better anyway so the motivation สุดวันนี้รัวมากเป็นอะไรเนี่ย okay I just need to take a deep breath before I get to do this again the motivation for the study is stemmed from a persisting problem and that became my life goal and motivation to pursue my motivation to do this or to conduct this study so as a university lecturer in Thailand I taught English to speakers of other languages which were Thai students and they were generally very very passive but English lessons I wanted the students to be very active I want them to participate in class activities including the discussions and of course it was extremely difficult for my students to speak up in class sometimes I just wanted them to answer some of the very simple questions but it was very difficult most of the times when I asked the students questions even based on textbooks very easy simple questions they just didn't dare to answer or speak up it didn't mean that they didn't know the answers to the questions but they just they just didn't have the courage to do so in class in front of their friends so I remember trying different ways, different strategies with my students to get them to talk, at least to answer my question, based upon the strategies I learned from reading books, studying, the master's degree. But still, the answer that I got most of the time was silence, dead silence. And I strongly believed that because I've tried so many ways, of so many strategies in my class, so I thought the problem was not me, the problem was them. I started blaming on them, which is not fair, to be honest. But then having that question, having that problem for a very long time, when it came to the doing a PhD or something to do with my PhD, I wanted to be able to answer this question. I didn't know that I would be able to do it, but I thought, with this unsolved mystery, I wanted to give it a try. And I read so many literature, in the field of language teaching or education, and I found a logic teaching. So I thought, well, it could be. At least I could give it a shot and try it, whether it works in Thai setting or in higher education setting. So, having said that, that has become my motivation of the study. เอาเข้าสิคือตอนต้นดีละรู้สึกว่าตอนที่เล่าเรื่อง situation คือหลักๆแล้วอันนี้เอามาจาก talk like TEDก็คือเหมือนเราพูดอะไรเราก็จะแบบเหมือนเริ่มจากเหมือนเป็น storytelling เนาะก็คือเอา problem ขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยมาหา prompt วิธีการ solution อะไรเงี้ย problem แล้วก็ค่อยตามด้วย solution แต่ว่าเรื่องนี้ solution มันยังไม่ได้เฉลยพอเราเอาเทคนิคนี้มาใช้ในการพูดถึง motivation ของ study ก็เลยรู้สึกว่าตอนต้นเราเตรียมมาดีแล้วแต่ตอนท้ายมันจะยังไม่ค่อยดีมันจะแบบรั่วๆนิดนึงแต่ว่าเมื่อกี้ก็มีคำที่อยากจะลองใช้อยากจะลองพูดแล้วก็ได้ลองเอาไปใส่ดูแล้วด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกมันก็จะมีตะกุกตะกักอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาโอเค แล้วก็เสียงแหบโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงแหบเหมือนกัน ไม่ค่อยได้คุยกับใครแต่คือทำไมมันยังแหบเดี๋ยวก่อนจะจบวันนี้ practice วันนี้เดี๋ยวขอกลับไปที่ abstract อีกรอบหนึ่งรอบนี้จะพูดแบบปากกว้างๆเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็จะพยายามปรับสปีดให้ช้าลงนี่เป็นวิธีการที่สำหรับเราแล้วมันเวิร์กเสมอคือแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบรู้สึกว่าเราตื่นเต้นนี่มือเย็นนะซ้อมทุกวันก็ยังตื่นมือเย็นทุกวันแล้วก็จะพยายามพูดให้ช้าลงแล้วก็หายใจลึกๆก่อนที่จะพูดOkay. The impact of the logic teaching in higher education in Thailand. Drawing on social cultural theories,
a substantial body of research into dialogic teaching has been carried out in Western school settings. This study builds on the large-scale dialogic teaching intervention study carried out by Alexander Hartman and Hartman 2017 in UK primary schools. The current study replicates with some adaptation this UK studies and apply. The current study replicates with some adaptation this UK and เอาใหม่เลยได้ไหมอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ The impact of dialogic teaching in higher education in Thailand. Higher education in Thailand. Drawing on social cultural theories, a substantial body of research into dialogic teaching has been carried out in Western school settings. This study builds on the large-scale dialogic teaching intervention study carried out by Alexander Hartman and Hartman 2017 in UK primary schools. The current study replicates with some adaptation this UK study and applies it to higher education in Eastern country, Thailand. It aims to investigate the impact of dialogic teaching on classroom processes in multidisciplinary undergraduate courses. It aims to investigate the impact of dialogic teaching on classroom processes in higher education setting in an Eastern country, Thailand. No! It aims to investigate the impact of dialogic teaching on classroom processes in multidisciplinary undergraduate courses. The study involved three Thai universities. The study involved three Thai universities lecturer, law, language education, and fisheries science, who participated in a 12-week professional development program consisting of 2 workshops and 5 cycles of individual video-based reflective coaching sessions. Quantitative and qualitative data were collected pre and post intervention using mixed methods, including live classroom observations, transcript of video recorded, teaching sessions, student questionnaires, and lecturer and student group interviews. The findings showed a positive impact of dialogic teaching post-intervention in different ways and degrees across the participating lecturers and their classes. In particular, there was an improvement in classroom climate, lecturers' teaching and talk practices, quality of student talk, and the lecturer-student relationships. The other perceived positive impact included improved students' language articulacy and communication skills, understanding of the course content. The study contributes to understanding of the impact of dialogic teaching on classroom processes in higher education in Thailand, thus extending the existing international body of literature in dialogic teaching. เหนื่อย แล้วก็เหนื่อยมันจริงๆหลักๆก็คือเหนื่อยแล้วก็แบบรู้สึกว่ากังวลแล้วก็แบบมันไม่แก้พยายามจะแบบจุดที่เราหลงอะเมื่อกี้คือแบบเราแบบพยายามจะแบบลองดูซิถ้าไม่ต่างตามเนี้ยเราพูดออกมาเลยสดๆเราเป็นยังไงแต่คือจริงๆอะร่างกายมันไม่ไปแล้วไง สมองไปทางปากไปทางเลยอาจจะแบบเป็น long day อะไรเงี้ยมันก็แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยที่สุดได้ฝึกไปวันนี้มันก็คงเป็น one of the bad days แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือเราได้เอาความตั้งใจได้เอาส่วนหนึ่งของวันเวลาส่วนหนึ่งของวันอะได้มาลองฝึกอย่างน้อยมันอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ไปไหนหรอกพูดเลยก็จะร้องไห้เพราะว่ามันก็ต้องมี good day bad day แบบนี้นะสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วดูจนถึงตอนนี้เราขอบคุณมากเดี๋ยวอยากจะบอกว่าคือภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีวันที่แบบพูดได้มันก็จะมีวันที่แบบพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไหนๆก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วเนาะเราเอามาสัก3 คำจาก abstract ของเราแล้วกันนะเราจะขึ้นไว้ตรงนี้ให้ลองฝึกพูดพร้อมๆกัน
ตามเราแหละ ตามครูนะคะนักศึกษานักเรียนคำแรกนะคะสะกดด้วย theory theory คำนี้ง่ายมากคำนี้ง่ายมากนะออกเสียงว่าอะไร theory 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 คำที่สองคำนี้แล้วกัน primary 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 ออกเสียงได้สองอย่างไหม primary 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 secondary primary ก็จะ primary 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 school ก็คือโรงเรียนประถมนะคะงานวิจัยของครูเนี่ยเขาก็เอาจากผลวิจัยที่มันได้ผลในประเทศอังกฤษอะใน UK อะไรเงี้ยในสหราชอาณาจักรแล้วก็ไปลองทำกับนักศึกษาในเมืองไทยดูอะไรประมาณนั้นอีกคำหนึ่งคำว่า study คำนี้ไม่รู้ว่าฟังกันออกหรือเปล่าเวลาที่ครูพูดเพราะเราจะชินกับคนไทยจะชินกับว่า study นะแต่ในภาษาอังกฤษ study ออกเสียงว่า study คือแบบ study นะไม่ start นะ study โอเคหวังว่าจะได้ประโยชน์ได้มาลองฟังก็ยังดีได้มาลองฝึกดูแล้วก็นี่คือความเป็นจริงว่าเวลาที่เราซ้อมเวลาที่เราฝึกภาษาอังกฤษมันก็จะมีวันที่แบบ good day bad day ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมากวันนี้ถ้าให้วิเคราะห์ตัวเองก็คือเหนื่อยแล้วก็เหมือนเราแบบทำมันมาทั้งวันอะสมองไปทางนึงหมายถึงว่าสมองไปเร็วกว่าปากนั่นเองแต่ว่าไม่เป็นไร at least I hope you learn something from this video and then it is alright just another day I'll just get over it and I'll do it again tomorrow ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะถ้าสมมติใครดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องก็ได้นะแต่กด subscribe ไว้ดึงเลยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ